wa tunga ulan tunga lahu maring mayit wal hajulan lahu saking mayit wa amma qiraatul qur'ani anapun utawi maca Al-Qur'an wa idauha lan awe pituduh ing qiraatul Qur'an ilaihi maring mayit tatawuan krana gawe niat min hari ajrin saking tanpa ganjaran fahada mongko utawi ikilah qiraatul Qur'an iku yasilu tumuka apa ajrin ilahi maring mayit ama yasilu kaya oleh tumuka ilahi maring mayit apa sawabu saumi ganjarane wong kang poso wal haji lan haji waqala lan ngendika sapa Ibnu Qayyim fi maudhi'in ing dalem panggonan akhara kang weneh min kitabihi saking kitabe Ibnu Qayyim wal aula utawi kang luwih utama iku ayan wiya yen to niat sapa man ing dalem nalikane nglakoni anaha ing tamastuhune mayit iku lil mayit kaduwe mayit wala yustaratu lan ora den syaratake apa at-talaffuzu lafadzake bidzalika kalawan mengkono-mengkono niat wadzalika utawi mengkono suci-suci iku ma perkara qalahu kang ngucap ing ma sapa Ibnu Taimiyah wa Ibnul Qayyim lan Ibnu Qayyim naqalahu nukil ing dalik manhuma saking Ibnu Taimiyah lan Ibnu Qayyim sapa al-alamatu wong kang banget ngalime asy-syekh kang dadi syekh rupane Hasanain Muhammad Makhluf mufti diari kang dadi muftine pira-pira desa al-Misriyati kang bangsa Misriyah asabiki kang dingin ya, Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu Asy-Syaikh Ali Maksum rahimahullahu taala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharaini. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ibnul Qayyim fi Kitabir Ruh afdalu ma yuhda ilal mayyiti as-shadaqatu wal istighfaru ila akhirih. Wa qala lan andika sapa Ibnul Qayyim Syekh Ibnul Qayyim fi Kitabir Ruh ing dalam kitab Ar-Ruh, nama kitab namanya kitab Ar-Ruh. Maqulul qaulnya apa yang dingendikakan, yang disampaikan, yang dibicarakan afdoluma utawi luwih utama-utamane perkara yuhda kang den hadiahake apa ma ilal mayyiti maring mayit khobarul mubtada as-sod iku as-sodaqatu sodaqah wal istighfaru lan istighfar wa du'a'u lan dongaake lahu marang mayit wal hajju lan menghajikan ngajiake nganhu saking mayit. Syekh Ibnul Qayyim ini adalah salah satu muridnya Syekh Ibnu Taimiyah yang menurut minhum, mereka yang kebanyakan bersimbol celana cungklang itu mengklaim atau ngarani ya tahlilan bid'ah, tawasulan bid'ah. Nilai yang terkandung pada tawasulan dan tahlilan itu sebenarnya adalah
ihda'us sawab, menghadiahkan ganjaran kepada mayit. Orang mati itu sudah sampai akhirat apa belum? Sudah sampai akhirat atau belum? Perjalanan manusia kan alam rahim, alam dunia, terus alam kubur, terus alam mahsyar. Ya, itu sudah masuk ke alam akhirat. Jadi kalau di kuburan masih di alam kubur, belum sampai ke akhirat. Ya, paling utama ya hadiah, prakteknya hadiah ganjaran untuk si mayit kan tahlilan, tawasul, atau mendoakan. Yang dibahas mereka itu tahlilannya, tawasulannya, tapi judul babnya seharusnya adalah ihda'us sawab, menghadiahkan pahala, menghadiahkan ganjaran untuk si mayit. Pahala apa? Sodakoh, istighfar, terus mendoakan dan haji. Kalau di dalam doa itu Allahumma fir lana wali walidina, kemudian di belakangnya ada wali jamingil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Jadi di situ yang namanya mukmin, kalau mukmin, mukminat, muslim, muslimat, ya pasti kecepretan doa permintaan ampunan dari si muslim untuk muslim dan mukmin sedunia. Makanya dari doa itu, dari diri kita masing-masing itu punya hutang budi sesama muslim, karena kita saling didoakan. Istighfar, sodakoh, kemudian menghajikan. Ada istilah menghajikan itu berangkat haji sendiri tapi niatnya untuk seseorang, atau minta tolong kepada orang lain untuk dibadalkan, namanya badal haji. Wa amma qiraatul Qur'an, lan anapun utawi wacanan Qur'an, wa ihda'uhalan ngaturake wacanan mau ilaihi maring mayit, tatawungan hale krono Allah demen bersukacita kepada Allah, min ghairi ajrin, saking tanpa upah. Jadi hanya mengharap ridho Allah, tatawuan. Fahadha mongko utawi iki, ini isim isyarah seperti dzalika, ya. Fahadha mongko ikilah, mengkono ihda. Kalau mengkono berarti itu, berarti mengkene. Hadza, fahadha mongko utawi ihda iku yasilu tumeka apa ihda ilaihi maring mayit, kama yasilu kaya dene tumeka ilaihi maring mayit apa sawabus shaumi, ganjarane puasa, wal haji lan menghajikan seseorang. Yang utama menghajikan berarti ahli warisnya. Adapun bacaan Al-Qur'an itu di dalam Al-Qur'an mulai dari Fatihah, terus Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, terus Muawwidzatain, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas, kemudian ada surat Al-Baqarah,
itu yang namanya ayat kursi, kemudian penutupan surat Al-Baqarah, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Itu ayat legitimasi, kata Gus Baha. Itu saya sering dengerin pengajiannya Gus Baha. Ayat itu mukjizat yang diturunkan kepada Kanjeng Nabi untuk umatnya belum hadir semuanya, kesalahannya sudah dimintakan ampunan. Itu di ayat itu. Bacaan Al-Quran ini itu apabila dihadiahkan kepada mayit bukan karena upah. Biasa kan ya, kalau di desa ada tahlilan mulai dari malam pertama sampai 7 malam, itu pasti ada nyamikan atau medangan ya. Nah ya, itu upah apa bukan? Itu upah apa bukan? Seharusnya itu diniati sedekah dari sahibul musibah, yang hadiah, yang pahalanya dihadiahkan kepada almarhum atau almarhumah. Karena di dalam satu kitab itu saya pernah baca, afdhalus shadaqati sakyul ma', seutama-utamanya sedekah itu memberi air minum. Apalagi kalau pas dari malam pertama sampai ke malam 7, itu bukan hanya air minum, tapi ada lawuh medangnya. Otomatis sedekah yang paling utama air minum sudah ditambah makanan. Itu lebih, yang afdol sudah kena, dan lebihannya bahkan lebih keutamaannya lebih kena, sudah kena, dan selebihnya lebih banyak. Wa qala lan ngendika sapa Syekh Ibnul Qayyim fi maudhi'in ing dalem panggonan akhara kang weneh min kitabihi, saking kitabe Syekh Ibnu Qayyim, berarti di dalam halaman atau bab yang lain. Wal aula lan utawi kang luwih utama iku ayanwiya yento niat sapa wong indal fi'li nalikane nindakake ngerjakan annaha ing satuhune qiraah iku lil mayyiti, kedue mayit atau dihadiahkan untuk si mayit. Wala yushtaratu lan ora den syaratake opo at-talaffuzu nglafalake bidzalika kelawan mengkono-mengkono annahalil mayit. Biasanya kalau di dalam doa tahlil itu Allahumma taqabbal wa ausil sawaba ma qara'nahu minal qur'anil azim wa mahalalna wa mastaghfarna dan seterusnya. Sudah tahu artinya? Belum? Sudah ya? Allahumma taqabbal, tu Gusti Allah taqabbal, mugi nampi. Wa ausil lan dugeaken thawaba ma qara'na, ganjarane perkara qara'na kang wis maca kita, bayane ma minal qur'anil azim, saking ayat-ayat Al-Qur'an atau sholawat. Terus wa mahalalna, dan yang telah kita bacakan tahlil, wa mastaghfarna, dan sudah kita bacakan istighfar.
Itu bacaan doa tahlil itu sebenarnya adalah sedang ngirim ke kantor posnya, kayak gitu. Tapi menurut Syekh Ibnul Qayyim itu tidak disyarati untuk talafud. Ya tadi itu Allahumma taqabbal itu kan talafudnya. Lampu mas, mas. Talafudnya Allahumma taqabbal itu tidak disyaratkan. Zalika utawi mengkono-mengkono kang tinutur kang mau ihda usawab lil mayyit, sedekah, istighfar atau qiraatul Quran. Maqala iku enggak bawa kacamata ini. Zalika utawi mengkono-mengkono kang tinutur iku ma perkara kala kang ngendika ing ma sapa Ibnu Taimiyah Syekh Ibnu Taimiyah wa Ibnul Qayyim lan Syekh Ibnul Qayyim naqalahu kang nukil mengutip ing ma nganhuma saking Ibnu Qayyim dan Syekh Ibnu Qayyim dan Syekh Ibnu Taimiyah sapa al-alamah wong kang banget ngalime rupane Syekh Hasanaini Muhammad Makhluf badale Syekh rupane Hasanaini Muhammad Makhluf mufti diari kang dadi mufti ahli fatwa ing pira-pira desa al-misriyah kang bangsa Mesir asabiqi kang dingin. Syekh Hasanain Muhammad Makhluf itu mengutip ya, nukil mengutip dari Syekh Ibnu Taimiyah dan Syekh Ibnu Qayyim. Sing ditukil apa? Summa qala nuli ngendika sapa Syekh Hasanain Muhammad Makhluf wa dhabalan nglakokake sapa al-Hanafiyatu ulama-ulama ahli fikih dari jalur madhab Imam Hanafi. Kalau dari Imam Maliki namanya Malikiyah. Kalau dari Imam Syafi'i Syafi'iyah. Kalau Hambali Imam Hambali Hanafi Hanafiyah Hambaliyah. Ulama-ulama yang menganut ya, yang menempuh jalur sesuai dengan pendapatnya Imam 4 itu. Nah ini di sini adalah wadhahabalan nglakokake sapa al-Hanafiyatu ulama-ulama murid-muride Imam Hanafi illa anna kullaman maring saktuhune saben-saben wong atakang nglakoni sapa man bang ibadatin kelawan ibadah sawaun padha uga kanat kang ana apa ibadah ana iku sedekatan sedekah am qiraata Qur'anin utawane maca Qur'an au ghairu dzalika utawa sakliyane mengkono-mengkono sedekah dan qiraah min anwa'il birri
bayane khair min anwangil birri saking sakliyane macem-maceme kebagusan la iku lahu wenang keduwe wong utawi ja'lu sawabiha dadekake ganjarane maca Quran lan sedekah li ghairihi krana liyane wong wayasilu lan bisa tumeka apa sawabuha ganjarane ngibadah rupane mau sedekah utawane qiraatul Quran utawane anwaul birri piro-piro macem-maceme perbuatan apik ilaihi maring khair. Sebenarnya sama saja tadi yang sudah diucapkan dingendikakan Syekh Ibnu Qayyim dan Syekh Ibnu Taimiyah juga seperti itu, cuman ini dikuatkan oleh Syekh Hasanain Muhammad Mahluf. Menguatkannya apa? Baik itu sedekah ataupun bacaan Quran yang dihadiahkan pada si mayit, bahkan lebih, bukan hanya sedekah dan bacaan Quran, tetapi segala macam perbuatan baik apabila diniatkan ganjaran pahalanya dihadiahkan kepada si mayit, wayasilu tumeko gutul sampai opo sawabuha ganjarane sedekah, qiraatul Quran dan anwaul bir, macem-maceme penggawe sing apik kue gutul maring si mayit. Wa fi Fathil Qadir lan ing dalam kitab Fathul Qadir ruwiya den riwayatake an aliyin saking sahabat Ali karroma wis mulyaake sapa Allah Gusti Allah wajahu ing wajah Ali, sahabat Ali anin nabiyyi ruwiya anin nabiyyi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naibul fa'ilnya ruwiya, ruwiya kan fi'lun majhul, fi'lul majhul dumma awaluhu. Untuk fi'il madhi bagaimana? Dumma awaluhu wa kusiroma qabla akhirih. Ruwiya rawa, fi'il maklumnya rawa, jadi ruwiya. Opo anahu satuhune Kanjeng Nabi iku kola dawuh ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku maro liwat sapa man alal maqabiri ing atase pira-pira kuburan, wa qara alan maca sapa man qara qul huwallahu ahad ing surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Ihda asyrota kelawan sewelas ambalan, summa wahaba
nuli aweh sapa wong ajroha ing ganjarane maca kul huwallah, ajru qiraati kul huwallah lil amwati maring pira-pira wong mati sing nang kuburan mau. Uktiya mongko den paringi minal ajri, uktiya mongko den paringi sapa wong minal ajri saking ganjaran bingadadil amwati kelawan miturut wilangane wong-wong mati sing nang kuburan sing dihadiahi. Ki hadis Mas. Dadi angger liwat kuburan digatekna ya. Di kitab Ar-Ruh juga saya pernah baca dari guru saya, dinukilkan satu paragraf di situ yang menjelaskan bahwa orang yang melewati kuburan tanpa uluk salam, minimalnya itu di kitab Ar-Ruh itu ada keterangan kayak gitu, minimalnya tidak uluk salam, assalamualaikum ya ahlad diyar atau ya ahlal kubur, minimalnya uluk salam. Kalau tidak uluk salam, manusia yang masih hidup yang lewat kuburan minimal uluk salam kok tidak dilakukan, itu manusia yang hidup mendapatkan demonstrasi protes. Sebabnya apa? Pahala ibadah berupa kebaikan sekecil apapun, meskipun itu sedekah bacaan Quran yang dihadiahkan kepada si mayit, apakah si pembaca tidak dapat pahala? Dapat. Itu dapat pahala. Nah, pahala atau ganjaran yang masuk, yang diperoleh oleh siman orang yang melakukan itu berupa nur, cahaya. Nah, yang melihat nur itu masuk kepada manusia-manusia yang hidup, yang berbuat baik, meskipun tadi lewat kuburan hanya uluk salam, itu nur kebaikan uluk salam itu masuk kepada orang yang lewat kuburan dan baca salam. Yang melihatnya itu hanya si mayit yang sudah di kuburan. Makanya mayit-mayit itu demo protes. Cuman yang hidup tidak merasa di demo karena tidak melihat. Sampai di sini paham? Makanya kalau dalam hadis ini itu dijelaskan kalau lewat kuburan itu paling tidak baca surat Al-Ikhlas berapa kali? 11 kali, dan hadiahkan kepada ahli kubur, kepada mayit-mayit yang ada di kuburan yang kamu lewati. Itu akan mendamaikan si mayit-mayit yang ada di kuburan, dan kamu tidak mendapat demonstrasi. Maka bisa dilakukan lewat salam, kemudian baca Al-Ikhlas seperti itu. Itu yang biasa melakukan ya hanya orang-orang yang memperhatikan langkah kakinya mau kemana. Itu biasanya yang melakukan ya orang-orang seperti itu. Berarti orang-orang yang selalu zikrullah, eling, ingat kepada Allah. Karena ingat mati itu hanya wasilah ingat Allah. Kita pasti akan menyusul ke sana karena ada masa expirednya,
ada masa aktifnya. Nanti kalau masa aktifnya habis ya pasti nyusul pulang ke sana. Ngan Anasin annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada jumlah seperti ini diawali an itu huruf ya, huruf. Biasanya itu untuk membaca hadis biasanya nganin Nabi, ngan Anasin. Itu di depannya ada kalimat, ada lafal ruwiya. Ya, di depannya ada lafal ruwiya. Nanti kamu menjumpai ini ketika ngaji di kitab Bukhari. Itu dikawiti dimulai hanya dari an kayak gitu. Itu di depannya ada ruwiya gitu. An Anasin dan riwayatake saking sahabat Anas. Nah, naibnya apa? Opo anan nabiyah. Sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku suila dentang ledi ditakoni ditanya faqala sail faqala mongko matur sapa asailu wong kang takon inna saktuhune kita iku nata sodako ngetokake sodakoh kita ngan mautana saking wong-wong kang wis seda wis mati ahli kubur keluarga sing takon mau wanahuju lan ngajiake menghajikan nganhum saking mautana saking ahli kubure si Sail wanad'u lan doaake kita lahum marang mautana hal yasilu apa toh saged dumugi apa dalika mengkono-mengkono sedekah haji lan dongane ilaihim maring mautana. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, yo bisa tumeka innahu satuhune dzalika mengkono-mengkono sedekah haji lan ndongaake iku layasilu yakti tumeka apa dzalika ilaihim maring mautana wa innahum lan satuhune mautana iku layafrahuna yakti podo bungah kabeh bihi kelawan dzalika hadiah sedekah haji dan donga kama yafrahu kaya olehe bunga sapa ahadukum salah suwiji ira kabeh bitabaqi kelawan penampan idza uhdiya nalikane den hadiahake apa tobak ilaihim maring mautana kaya dene wong lagi kencoten diwehi nampan isine sega karo lawuh segandog. Makanya saya sering menyampaikan kalau masalah hadiah doa Fatihah kepada si mayit itu saya sering gambar, saya sering cerita sama halnya kita nganter bapak kita yang lagi kerja di sawah, nganter nasi sama lauk pauknya, ibaratnya nganter segandok dengan air minumnya sekumplitnya. Kalau orang dikirimi hadiah segandok dan air minumnya, bahkan ada kopinya barang, kira-kira seneng apa enggak? Nah, itu Kanjeng Nabi menggambarkan penjelasan jawaban dari si Sail, orang yang bertanya itu seneng bahagianya si mayit ketika dikirimi hadiah sedekah
ganjaran sedekah, haji dan doa itu selayaknya orang yang dikirimi nampan berisi gitu. Ziyadatun tambahan minal fakiri, kita tambahannya sekang si penulis siapa Syekh Ali Maksum wa fi wasiyatil Mustafa lan ing dalam kitab wasiatul Mustafa. Ya Aliyu, heng Ali, dari penulis tapi nukil dari kitab wasiatul Mustafa. Ya Aliyu, heng Ali, tasodak maringono sedekah sira ngalam mautaka ing atase wong mati ira. Fa innallaha mongko satuhune Allah taala kang maha luhur qad wakkala teman-teman wis masrahake sapa Allah malaikatan ing malaikat yahmiluna kang padha gawa sapa malaikat sedaqatil ahya ing pira-pira sedekah wong kang esi urip ilaihim maring mautaka. Fayafrohuna mongko padha bungah sapa mautaka biha kelawan sedaqatul ahya, biha kelawan sedaqatul ahya, sedekah pira-pira sedekah wong kang esi urip. Asyadama kelawan luwih bangete barang kanu kang ono apa mau ono sapa mau tanah ono iku yafrohuna padha bungah fit dunya ing dalem dunya wa yaquluna lan padha ndonga sapa mau tanah Allahumma ighfir liman nawwara qabrona. Allahumma du Gusti Allah ighfir mugi paring pangapunten panjenengan liman kedue wong, liman marang wong nawaro kang padha madhangake sapa wong sing esi urip kobrona ing kuburan kita. Wa basyir lan mugi paring kabar gembira hu ing wong bil jannati kelawan swarga kama basyarna kaya olehe wis gawe bungah sapa kita biha kelawan swarga. Paham ya? Jadi Kanjeng Nabi dawuh nang kitab wasiatul Mustafa maring sahabat Ali, sedekahlah ala mautaka ing atase wong mati ira. Gusti Allah wis ngutus malaikat, malaikat kowe ora siji, malakun siji, anger malaikat akeh. Nah malaikat ngapa kang padha nggawa yahmiluna sedaqatil ahya, yang membawa ganjarane sedekah wong sing esih urip dijujugna maring kuburan. Terus wong mati sing ning kuburan ya pada ndonga. Dawuhe Kanjeng Nabi nang kene mbuktekaken, nunjukaken, nerangaken bahwa wong mati urung butul ngakhirat, esih nang dunya. Teyeng donganing wis ora teyeng ngamal. Bisa uga ngamal rupane donga utawane bil arkan, obahe awak. Ning neng kene dijelaskan
mau tanah wong-wong mati mau kowe teyeng dongakaken wong sing ngirimi hadiah sedekah maring wong-wong mati mau. Dongakna apa? Allahumma ghfir, ya Allah berilah ampunan kepada orang-orang yang memberikan cahaya berupa apa? Ganjaran atau pahala sedekah. Tadi saya jelaskan di kitab Ar-Ruh, amal-amal ibadah yang berupa kebaikan itu berupa ganjarannya itu berupa nur. Makanya kalau wudu, basuh muka, basuh tangan itu jangan ngepas. Basuh tangan ya standarnya sampai siku, ya dilebihi. Karena apa? Itu akan menimbulkan nur. Jadi kalau wudhu tangan misalnya ya, jangan ngepas sampai siku. Usahakan ya kalau wudhu pakai kaos, jadi basuhnya sampai ke lengan sini. Dan begitu anggota wudhu yang lain, kalau dibasuh ya jangan membasuh pas-pasan, dilebihi. Karena itu akan menjadi nur. Nah, nur itu di mahsyar nanti akan kelihatan. Siapa yang melihat? Kanjeng Nabi Muhammad. Umat beliau nanti akan mendapatkan syafaat dengan bantuan diri sendiri. Kanjeng Nabi menyafaati umatnya orang per orang itu dengan nur yang dimiliki. Kalau amalnya bagus, banyak, ikhlas, itu nurnya nanti di mahsyar mencorong, bersinar gede. Tapi ibadah maksiat sudah disinari redup lagi, ibaratnya kayak gitu. Jadi yang ibadah ya berbuat baik, tapi ya maksiat jalan terus. Ya. Jadi impas, selalunya impas. Nabung tapi utang. Kalau kayak gitu dapat untung apa enggak? Ya enggak ya, selalu impas. Begitu ya. Nah, itu sisi lain dari ilmu fikih. Makanya ilmu fikih kalau diamalkan nanti akan menempuh dengan sendirinya, mendapatkan bimbingan dari Allah untuk salik menempuh perjalanan menuju hakikat. Dan tidak perlu kita bersemangat dan niat kepengen masuk ke alam hakikat, nggak perlu. Tapi kalau mengamalkan ilmu fikih dengan akhlaknya beriringan, nanti terus akan dibimbing oleh Allah. Tapi yang ilmu fikih tok, akhlaknya tidak, itu tidak seimbang. Contoh kecil fikih dengan akhlak. Sholat ketika di masjid pakaiannya bagus, pakai baju koko sarung, tapi giliran tidak mendapati jamaah, sholat di kamar mungkaosan tok. Berarti pakai baju mau sholat hanya kepengin dilihat manusia. Beralasan wong sembayang dewek, malah kadang sarungan tok, puser sampai lutut tok yang ditutup, tidak pakai kaos apa baju yang pantas, yang baik. Itu fikih tok yang jalan, akhlaknya tidak jalan. Nah, itu contoh kecil. Maka fikih mengamalkan amal ibadah itu juga akhlaknya harus mengiring.
pakai minyak wangi, pakai baju koko yang bersih, yang suci, yang bagus. Ya, itu untuk maes-maesi, untuk menghias ibadah secara fikih yang kita jalani, diimbangi dengan akhlak. Sehingga nanti, itu dia sampai ke sana dengan sendirinya dibimbing oleh Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli min huwal habibul ladzi turja syafatuhu li kulli hauli minal awali muntahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.